איז די וואך איז דא צוויי פרשות, אחרי און קדושים. ס'איז דא א מסכתא וואס מ'האט גערעדט פון היינט אין די דף, מסכת כריתות. און עס איז בעצם געווען די נושא פון די גאנצע דף היינט. מסכת כריתות הייבט זיך אן מיט א משנה אז ס'איז דא 36 כריתות אין די תורה. כריתות, אפשר, לכאורה בעצם מסכתא הייסט כריתות נישט כריתות. יא, די plural פון כרת. יא. איז דא 36 כריתות אין די תורה. 36 מענטשן זענען מחיוב כריתות אין די תורה. מ'גייט אדורך אינעם משנה, פון 36, כ'מיין 30 פון זיי זענען דערמאנט צווישן אחרי און קדושים. so, מ'רעדט פון אלע עריות, און פון דם, נותר, פיגול, חילול שבת, עסן יום כיפור, טון א מלאכה יום כיפור, די אלע זענען זאכן וואס ווערן דערמאנט וואס מ'רעדט פון נידה מיט אלע אנדערע עריות. וואס נאך? מלאכה יום כיפור. so איך געדענק, איך געדענק די פאר וואס נישט, אה, און אפילו טומאת מקדש וקדשיו למשל, וואס ווערט נישט דערמאנט די וואכעדיגע פרשה, אבער די גזירה שוה וואס מ'האט היינט געלערנט אין די דף קומט אויך אין די וואכעדיגע פרשה. איז בקיצור, יא, איז קומט דאך אויס אז ממש מ'רעדט פון כמעט thirty out of thirty six בערך ווערן דערמאנט אין one way or another אין די וואכעדיגע פרשה, between אחרי און קדושים. so אונזער expedition היינט איז די שאלה וואס מיינט דאס כרת? וואס מיינט עס? מען זאגט אז איינער מחיוב כרת, וואס מיינט ער מחיוב כרת? וואס דארף ער טון וועגן דעם? so אונז ווייסן מיר אז ס'איז כרת, איז דא כרת און ס'איז דא מיתה בידי שמים, און זענען נישט די זעלבע זאך. so וואס איז כרת? וואס איז מיתה בידי שמים? איז אונז גיימיר נישט ארויסקומען קלאר, די עולם ווייסט דאס שוין, אבער מען דארף explore ן די נושא אביסל פארשטיין א סוגיא, תורה היא וללמוד אני צריך, איך וויל זאגן אז א גרויס חלק פון די מראה מקומות בכלל, פארשטייט זיך די אחריות איז נישט אויף אים, איז מורי ורבי רבי ישעיהו לעווי, א גרויסע גאון אין ארץ ישראל, און ער האט מיך געגעבן פארשידענע מראה מקומות, ער האט געשריבן צוויי מורא'דיגע מאמרים וועגן דעם אפאר יאר צוריק אין די ישורון, ממש הפלא'דיגע מאמרים, כדרכו, און אונז גיימיר נישט קענען ענדיגן אלע סוגיות, איז איינער וואס וויל משלים זיין די סוגיא זאל זוכן אין די ישורון, איך ווייס נישט וועלכע ס'איז געווען, אפשר י' י"א, איך ווייס נישט, צוויי ישורון זענען זיך געטוישט, anyway. On that note, לאמיר אנהייבן זעהן וואס די מעשה דא איז. so, די מיש אויף פרק י"ח פסוק כ"ט. דאס איז נאך, דאס איז ממש סוף סוף פרשת אחרי מות, איז זאגט די פסוק דארט אז מען זאל נישט טוען אלע זאכן וואס די גוים טוען, עס כי את כל תועבות כל התועבות האל עשו אנשי הארץ אשר לפניכם ותטמא הארץ ולא תקיא הארץ אתכם בטמאכם אותה כאשר קאת הגוי לפני אשר לפניכם כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה וועלכע תועבות? די תועבות אלע עריות וואס מען האט יעצט געליינט ונכרתו הנפשות העושות מקרב עמם אז די נפשות וואס גייען טוען די ענינים עלן נכרת ווערן מקרב עמם, so ס'איז דא א עם, און איינער וואס טוט עס גייט נכרת ווערן פון די עם, ער גייט אפגעשניטן ווערן פון די עם. okay, fine. וואס מיינט דאס? ס'איז א גוטע שאלה, אבער דאס מיינט כרת. פיין. יעצט קוקטס אויפן paper, און לאמיר זען וואס שטייט אויף די הייליגע paper. איז אזוי, אונז ווייס מיר אז ס'איז דא פארשידענע פלעצער ווי די תורה רעדט פון כריתות. איז דא אין די וואכעדיגע פרשה רעדט די תורה זייער זייער אסאך מאל פון כרת. און איז אזוי, ס'איז דא צוויי מצוות עשה וואס האבן א כרת, דאס איז מילה און פסח. מילה שטייט אין פרשת לך לך, וערל זכר של אמו מבשר ערלתו ונכרתה הנפש ההיא מעמיה את בריתי הפר. okay. יעצט, אין די וואכעדיגע פרשה קדושים איז דא א אינטערסאנטע כרת. ס'איז נישט א רעגולער כרת, ער איז, ס'איז דא אזוי, די כרת פון א מומע און פון א אשת אח. די כרת פון א מומע און א אשת אח שטייט, לייגט די תורה צו א ווארט. דארט שטייט, ואיש את אשתו ואת דודתו ערות דודו גילה, חטאה מיתהו, ערירים ימותו. זאלן שטארבן ערירים. וואס מיינט ערירים? וואס מיינט ערירים? ערירים, נישט ארירים. אה, והנה אנכי הולך ערירי. זייער גוט. איז אזוי. איז לאמיר זעהן אפאר גמרות, און מ'וועט זעהן ווי די ראשונים לערנען די גמרא, און נאכדעם וועלן מיר דאס. so אונזערע שאלות וואס אונז גיימיר יעצט דארפן טון, ווייל אונז גיימיר לערנען כמה וכמה שיטות אין די ראשונים, אונז גיימיר פרעגן אפאר שאלות. די ערשטע שאלה איז, איז דא א עונש בעולם הזה? איז דא א עונש בעולם הבא? און וואס איז די חילוק צווישן א מיתה בידי שמים און א כרת? דאס זענען די fundamental שאלות וואס מ'גייט דארפן פרעגן לויט יעדע שיטה וואס אונז גיימער לערנען. איז אזוי, די גמרא אין מועד קטן זאגט אזוי, מת בחמישים שנה, איינער געשטארבן אין פופציג יאר, פופציג יאר אלט, זוהי מיתת כרת, דאס איז כרת. חמישים ושתיים שנה, זוהי מיתת שמואל הרמתי, שמואל איז געווען 52 יאר אלט. דו ווילסט א copy צבי? איינער וויל געבן צבי א copy אדער ס'איז נישט דא? איז שישים זוהי מיתה בידי שמים. okay, so פופציג יארע איז כרת. so איינער וואס שטארבט ביי די פופציג איז כרת. איינער שטארבט ביי די זעכציג איז מיתה בידי שמים. יא, לכאורה מיינט עס פאר די פופציג, including פופציג. איינער וואס שטארבט בחמישים שנה, דאס איז כרת. בשישים שנה איז מיתה בידי שמים. אמר רבה, מחמישים עד שישים שנה זוהי מיתת כרת. עכט, כרת איז ביז די זעכציג. והאי דלא חשיב ליה משום כבודו של שמואל הרמתי. so רבה האלט, יא, so די ערשטע מאן דאמר אין די גמרא האלט אז חמישים ביז די פופציג איז כרת, ביז די זעכציג איז מיתה בידי שמים, און רבה זאגט אז עכט איז דאס משום כבודו של שמואל הרמתי. עכט, פון די פופציג ביז די זעכציג איז כרת, ביז די זעכציג איז כרת און ביז די זיבעציג איז מיתה בידי שמים. און די סיבה וואס די גמרא נישט זאגט איז ווייל שמואל הנביא איז אוועק געווען fifty two years old, so מען וויל נישט זאגן אז שמואל הנביא בעצם איז אוועק מיט כרת. איי מין, איי מין, לאמיר גיין זייער רואיג. פיין. רבה פארציילט די גמרא, רב יוסף, נישט רבה, רב יוסף, רבה'ס friend, רב יוסף כי הוה בר שיתין, ווען ער איז געווארן זעכציג יאר אלט עביד להו יומא טבא לרבנן, ער איז געווארן זעכציג האט ער געמאכט א סעודה, אמר נפקא לי מכרת, so ער האלט ווי רבה, יא זעסט איך האלט ווי רבה, איך בין ארויס מכרת, אמר ליה אביי, ני דנפק ליה מר מכרת דשני מכרת דיומא מי נפיק? זאגט אים אביי, איך פארשטיי נישט די גרויסע סעודה, מאכסט א גרויסע סעודה, דו ביסט שוין זעכציג, קענסט שוין נישט באקומען קיין כרת, יעצט בעצם ער פרעגט דא אינטערעסאנטע זאכן, די גמרא זאגט עס דארט אויך אין א ברייתא, וואס אויב איינער עסט חלב און ער איז עלטער פון זעכציג יאר אלט, וואס דעמאלטס קען נישט באקומען קיין כרת? איז דעמאלטס א זאך וואס הייסט כרת דיומא, כרת דיומא מיינט אז בעצם איז א בן מוות און און ער קען שטארבן any second, און דאס מיינט עס, כרת דיומא מיינט ער קען נישט שטארבן, אויב ער גייט שטארבן א מיתה חטיפה, ער גייט שטארבן א געכאפטע מיתה, דאס הייסט א כרת. אן קראנק ווערן אן גארנישט, he drops dead, איינער וואס איז sixty, sixty two years old און he drops dead, קען זיין אז דאס איז געווען א כרת, יעצט איז נישט קיין כרת דשנה, ווייל כרת דשנה ענדיגט זיך אדער ביי פופציג אדער ביי די זעכציג, אבער כרת דיומא נאך אלס דא, פרעגט אים אביי פאר ר' יוסף'ן, דו ר' יוסף ביסט געווארן זעכציג מאכסט א סעודה אז דיר קען מען שוין נישט געבן קיין כרת, קענסט באקומען א כרת כרת דיומא, זאגט ער ביסט גערעכט, אבער so what? דאס איז נישט קיין סיבה אז ביז יעצט. ניין, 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 ער גייט שטארבן ווען ער איז צוואנציג. פאר די פופציג. אויב איינער שטארבט פאר די פופציג אדער פאר די זעכציג, ס'איז דאך דא א שאלה וויאזוי מ'לערנט דא אין די גמרא, ס'משמע די גמרא די מסקנא לערנט דא אז כרת איז ביי די זעכציג, אזוי לערנט דא די גמרא, אזוי זעסטו אז סיי רבה זאגט אז ר' יוסף האט דעמאלטס געמאכט די party, נישט געמאכט די party ווען ער איז געווארן פופציג, איז ער געמאכט א סעודה ווען ער איז געווארן זעכציג ווייל דעמאלטס איז ער ארויס מכרת דשנה. פיין. איז יעצט, based אויף דעם, וואס איז די חילוק צווישן כרת און מיתה בידי שמים? זענען אז אז ס'איז א matter אז כרת איז א physical שטארבן, אז א מענטש שטארבט יונג, כרת מיינט א מענטש שטארבט יונג, וואס איז מיתה בידי שמים? ס'מיינט אויך א מענטש שטארבט יונג, גערעכט, נאר נישט אזוי יונג. so ס'איז א חילוק אין ווי יונג א מענטש שטארבט. פיין. יעצט, אין רשי, רשי זאגט אזוי, קוק אין רשי אין number six, איז רשי אין די וואכעדיגע פרשה, און so אין די וואכעדיגע פרשה שטייט, לאמיר זעהן רשי דא אין די חומש, ווי דער רשי, י ז ט, זאגט רשי דא, ואל פתח אוהל מועד להביאנו בהשחיתה חוץ, זאגט רשי ונכרת האיש ההוא מעמיו, זאגט רשי. ונכרת זרעו נכרת וימיו נכרתין, אז ער שטארבט אז זיינע קינדער שטארבן און ער שטארבט יונג. So כרת איז א דאפלטע זאך, סיי די מענטש שטארבט און סיי זיינע קינדער שטארבן. און רש"י זאגט אין די גמרא אז די רש"י אין שבת זאגט אז כרת עדיפא פון מיתה בידי שמים, דאית בה תרתי חומרי, ימיו נכרתין והולך ערירי, מה שאין כן מיתה בידי שמים, איז די קינדער שטארבן נישט. לויט רש"י די חילוק צווישן מיתה בידי שמים און כרת איז נישט לאו דווקא א matter פון שטארבן יונגער, די ווארט איז נישט שטארבן יונגער, די ווארט איז אז ביי כרת שטארבט א מענטש מיט די קינדער, און און די גמרא אין יבמות דארט זאגט אז אויב לאמיר זאגן ער ער האט נישט קיין קינדער גייט ער נישט האבן קיין קינדער און אויב האט ער קינדער וועלן זיין קינדער שטארבן בחייו, און איז דאס איז כרת. און דאס דאס איז יא דאס איז די משמעות פון כרת, כרת מיינט אפגעהאקט אינגאנצן, ער ווערט אפגעהאקט מער מעמיו מיינט אז א מענטש בעצם האט א פלאץ אין די community אין די חברה, און ווילאנג ער האט קינדער האט ער נאך אלץ א געוויסע מה זרעו בחיים אף הוא בחיים, און וועגן דעם ווען מען זאגט כרת זאגט רש"י אז אז ווען ווען איינער האט כרת מיינט מען האקט אים מען הרג'עט יא אברהם אבינו זאגט פאר די אייבערשטער מה תתן לי ואנכי הולך ערירי אז פשט איז ווען איינער איז הולך ערירי קענסטו אים גארנישט געבן האט נישט קיין שום מקום ס'איז בחייהם קרויים מתים, right? האט נישט קיין שום, נישט קיין חילוק וואס דו געסט מיך, ס'איז, ס'האט נישט קיין שום משמעות, ס'איז ערירי. איז, איז די עונש כרת איז אז, אז די אייבערשטער האקט אים אפ אינגאנצן, האט נישט קיין שום פלאץ בארץ החיים בכלל. דאס איז כרת. מיתה בידי שמים, מיתה בידי שמים זיינען שטארק. פיין, איז דאס איז שיטת רש"י. שיטת רש"י אין אבן עזרא, קוק דא אין אבן עזרא אין פרשת, אין די וואכעדיגע פרשה, נישט די וואכעדיגע פרשה, די וואכעדיגע פרשה, יא אבער, so דא זעסטו, so so די אבן עזרא וואס איך בין דא מציין, איז אזוי, ונכרתו נפשות העושות, ער רעדט פון די פסוק וואס אונז האבן פריער געליינט, איז אזוי, ונכרתו נפשות העושות בפרהסיא שתמותון, ער גייט ארויף כאילו אז ס'דא געוויסע מיתות בית דין אז די מצוה איז אז ענק זאל זיי הרג'נען, און און אויב א מענטש טוט עבירה בסתר וועל איך אים הרג'נען. דאס איז די ווייל מ'רעדט דארט, קוק קוק וואס די די פסוק דארט רעדט. אז ער בעצם ער זאגט אז ס'גייט ארויף אויף מיתת בית דין, איין מינוט ווי בין איך דא? ווי איז עס? ווי האב איך עס מציין געווען דא? י"ח יא, ס'איז אביסל א צריך עיון, ווייל די פסוק דא אויפן פלאץ גייט לאו דווקא ארויף אויף זאכן וואס וואס איז דא מיתת בית דין, אבער ס'איז אויך דא אסאך מיתות בית דין אין עריות. על כל פנים איז וואס דער אבן עזרא זאגט איז אז אז ווען ס'שטייט ונכרתו נפשות העושות בקרב עמיו מיינט אזוי אז אדער דו העסט עס טון און אויב נישט וועל איך עס דארפן טון. יא, פיין. ואם בסתר אני אכריתם. וואס מיינט אני אכריתם? פשט איז אזוי, אויב דו בית דין טוסט דיין דזשאב און דו הרג'סט אים האסטו אים געהארגעט. אויב דו האסט נישט געטון דיין דזשאב איז וואס מיינט כרת גיי איך אים הרג'נען. so איך וועל טון דיין דזשאב. איז, אדער נאכאמאל, ס'איז בעצם בית דין'ס דזשאב צו הרג'נען, און אויב בית דין ווייסט נישט ווייל ס'איז געווען בסתר, וועט די אייבערשטער אים הרג'נען. אבער די הרג'נען איז די זעלבע, אזוי ווי מיתת בית דין רעדט מען פון פיזיש הרג'נען א מענטש פאר די צייט, נעמען א מענטש וואס קען נאך לעבן און מ'הרג'עט אים פאר די צייט, איז די משמעות פון כרת איז, הרג'נען א מענטש פאר די צייט, אזוי ווי מ'האט געזען אין די גמרא, אדער פאר די פופציג אדער פאר די זעכציג, און נאר רש"י לייגט צו אז מען רעדט אויך פון די קינדער שטארבן. וואס? גערעכט אבער ס'איז אן התראה זאכן נאך. אה סאו ווייל זיי נישט אה סאו אויף אזא זאך איז בכלל וועל איך אים הרג'נען. so עס קוקן so so די אנדערע אבן עזרא מען באלד זעהן. אבער על כל פנים די אבן עזרא האלט אויכעט אז כרת אזוי ווי רש"י און אזוי ווי די גמרא וואס מען האט פריער געזען אז כרת מיינט א מענטש שטארבט יונג. יעצט ווען מען רעדט פון כרת דארף מען פארשטיין אז מען רעדט פון א באנ אסאך אנדערע מיני מענטשן. מען רעדט פון איינער וואס האט געגעסן דם אדער חלב אדער בועל געווען בעילות אסורות אדער מחלל געווען שבת אדער געגעסן יום כיפור. ס'איז אלץ ס'איז דא א wide range יא 36 כריתות. so לאמיר זאגן האלב פון די כריתות אביסל מער אפשר זענען עריות, די אנדערע זענען מענטשן וואס טשעפען און גייען אריין טמא אין די בית המקדש, עסן קדשים בטומאה, א עובד עבודה זרה, א מגדף את השם, די אלע זענען כריתות. so מ'רעדט פון, בדרך כלל רעדט מען פון fundamental גרויסע גראבע עבירות, און זיי איז זיי זיי באקומען די די עונש פון שטארבן יונג. יעצט וואס וועט זיין אייביג די חילוק צווישן מיתה בידי שמים, איז האבן מיר געזען אז לויט רש"י, מיתה בידי שמים שטארבן נישט די קינדער און כרת שטארבט די קינד. so א מענטש פון זעכציג קען נישט זיין חייב כרת? איז דאס זאגט די גמרא, ער קען האבן כרת דיומא. אבער א אכציג קען אויך האבן. so דאס ווערט אביסל שווער, גערעכט. at a certain point גייט זיין אביסל שווער צו געבן א מענטש כרת אויב ער איז 85 און ער שטארבט א מיתה חטופה. איז יש לעיין וואס די חילוק צווישן די מיתת נשיקה און מיתת חטיפה ווען איינער איז 85? ניין, ס'איז א ערנסטע שאלה. איך מיין ס'איז דא ראשונים וואס זאגן אז ס'איז דא א געוויסע point ווי יענע כרת קען מען שוין, קען א מענטש שוין נישט באקומען. אזוי ווי כרת דשנה קען שוין נישט באקומען ווען ער ווערט 60, איז כרת דיומא at a certain point איז אויך נישט דאס. ביסט גערעכט, ס'איז א נידון. פיין. יעצט איז אזוי, תוספות אין אפאר פלעצער, תוספות אין יבמות און תוספות אין שבת, איז נישט happy מיט די רש"י, און תוס' האט א ראיה פון די גמרא א שטיקעלע נישט ווי רש"י. סאיז דא א תוס' דא אין אין איך האב מציין געווען די אנדערע תוס' אבער איך מיין די תוס' איז דא א תוס' שבת דף כ"ה עמוד ב', תוס' זאגט דא ס'איז א ריבוא, תוס' ברענגט די רש"י אז ס'מיינט אז די קינדער שטארבן, און תוס' זאגט אזוי, אויף עמוד א' דא. so ערשט זאגט ער אז כרת שאינו מגיע לשישים שנה. ס'מיינט ער ווערט נישט 60, אזוי האט מען געזען אין די גמרא. יא די גמרא למעשה די בבלי מכריע אז כרת איז 60. ערשט ברענגט תוס' די ירושלמי זאגט, למעשה ווי די גמרא געזאגט אין אנהייב אז כרת איז 50 נישט 60. און אזוי זאגט די ירושלמי, די ירושלמי ברענגט א ראיה פון שבט פון די לוויים אז כרת איז 50. און לויט דעם גייט זיין כרת איז 50 און מיתה בידי שמים איז 60. זאגט אבער תוס' נאכדעם. יא, אינו מגיע לחמישים, אינו מגיע לחמישים. זרעו אומר ריב"א דאין בכרת, אלא הני דכתיב ביה ערירי. די ריב"א דינגט זיך אויף רש"י. די ריב"א זאגט אז כרת, די תורה זאגט אין צוויי פלעצער ערירים, און אין די צוויי פלעצער איז included אין זייער כרת, מאיזה סיבה שיהיה, יא די צוויי פלעצער איז א אשת אח, און א און דודתו, דאס זענען די צוויי פלע די צוויי מענטשן וואס שטייען אין די תורה ערירים, so זיי שטייט דארט איז דא א עקסטערע דארט איז די תורה מרבה די ענין פון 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 ערירים אז די קינדער גייען שטארבן, אבער סתם עקרות, סתם עקרות שטארבן נישט די קינדער. און וואס וועט זיין די חילוק לויט תוס' צווישן מיתת בידי שמים און כרת? לויט רש"י וואס איז די חילוק צווישן מיתת בידי שמים און כרת איז די קינדער שטארבן די קינדער שטארבן נישט, לויט תוס' איז די עידזש ווען מען שטארבט, אדער פופציג אדער זעכציג. פיין. למעשה דער רבינו תם דינגט זיך, דער רבינו תם נעמט זיך אן פאר רש"י, און דער רבינו תם איז מדגיש אז ווען מען רעדט פון די קינדער שטארבן, רעדט מען אז נאר קטנים, גדולים שטארבן שוין נישט, דאס איז בעצם די ברוך שפטרני מאנשי שלזה. כ'ווייס נישט, גוטע שאלה. לאו דווקא, ניין. אבער, אבער איז אזוי. so, ווי מען שטייט דא איז אזוי. ווי מען שטייט דא איז, דערווייל, איז דא א מחלוקת רש"י און תוספות, אויב וואס די משמעות פון כרת איז. רש"י זאגט אז ס'מיינט אז הוא נכרת וזרעו נכרת, אים מיט די קינדער ביידע שטארבן, דהיינו, ימיו נכרתין וזרעו נכרתין. סיי ער שטארבט אינג און סיי זיינע קינדער שטארבן. און לויט תוספות די קינדער שטארבן נישט נאר ביי די וואס שטייט ערירי אין די פסוק, און און ס'מיינט ער שטארבט פאר די פופציג. יעצט די רמב"ם. דער רמב"ם קומט אריין כדרכו פון א גאנץ אנדערע angle. יעצט, דער רמב"ם, די פראבלעם מיט דער רמב"ם איז, די פראבלעם איז נישט מיט דער רמב"ם, די פראבלעם איז מיט יעדעם איינעם חוץ פון דער רמב"ם. די פראבלעם איז אז דער רמב"ם ווען ער רעדט פון השארת הנפש און פון עולם הבא און תחית המתים און די אלע די סוגיות האט ער זיין אייגענע world view, און די פראבלעם איז אז מימיו עד היום הזה קיינער וויל אים נישט אויסהערן, און יעדער איינער איז busy project ן זייערע world view אויף די רמב"ם, און נאכדעם פרעגט מען קשיות, מען ענטפערט תירוצים, וואס די רמב"ם אליין וואלט וואלט נישט גע handle ט די זאכן, און און מען זעט אסאך מאל למשל ווען די ראב"ד דינגט זיך אויף די רמב"ם מיט די נושאים, סיי די ראב"ד און אנדערע, אסאך מאל איז נישט אזוי ווייט א מחלוקת ווי זיי רעדן אזוי ווייט א אנדערע שפראך אז זיי זענען בכלל נישט אויף די זעלבע, זיי בכלל נישט אויף די זעלבע page. און יא ס'איז קומט מ'זעט עס אסאך ווען מ'רעדט פון אין לך חלק לעולם הבא. אין לך חלק לעולם הבא, דאס איז ממש די סוגיא, מ'וועט שוין זען. איז וואס וואס תחיית המתים איז. וואס תחיית המתים איז איז די ראב"ד און די רמ"א. יא יעדער האט טענות אויף די רמב"ם מיט תחיית המתים, די רמב"ם האט זיך געדארפט defend ן מיט מאמר תחיית המתים. יעצט בעצם בעצם נאך די רמב"ם'ס אלע defenses, זיי רעדן נישט פון, זיי האבן נישט די זעלבע world view, און דאס זענען זיי גערעכט, זיי האבן עס געפילט. אפילו דו קענסט, מ'קען עס נישט אייביג אריינלייגן אין ווערטער, אפילו דו קענסט דיך defend ן, סוף כל סוף, זיי האבן נישט די זעלבע world view, און מ'דארף דאס גוט פארשטיין. יעצט אונז לערנען שמונה פרקים נאכמיטאג, און דאס איז, ס'overlap ט מורא'דיג שטארק, ווייל די רמב"ם גייט מפתח זיין די ענין, און איז אזוי. אין די רמב"ם'ס די רמב"ם'ס וועלט השארת הנפש ס'איז אזוי, יעדע זאך אין די וועלט איז איז מורכב, איז צוזאמגעשטעלט פון אסאך אנדערע זאכן, לאמיר זאגן די ד' יסודות אין זייערע אין זייער version פון דאס, איז יעדע זאך אין די וועלט איז מורכב, יעצט יעדע מורכב, דאס איז די basic Platonic יסודות אין סייענס, יעדע מורכב גייט צופאלן, יעדע זאך וואס מען האט צוזאמגעשטעלט פון אפאר אנדערע זאכן גייט בהכרח צוריק צופאלן, נישט דא אזא זאך אז א זאך זאל בלייבן נצחיות'דיג מורכב. so, יעצט, יעדע חומר אין די וועלט איז דאך צוזאמגעשטעלט פון א bunch אנדערע זאכן. so, so basically איז אזוי. וואס געשעהט איז, אז יעדע זאך אין די וועלט וואס איז נישט נצחיות'דיג, האט נישט קיין קיום, האט נישט קיין עכטע חיות, האט נישט קיין קיום. so יעדע גשמיות'דיגע זאך אין די וועלט איז קומט און גייט. so דו קוקסט אן א מענטש, דו קוקסט אן א מענטש, איז א מענטש א נצחי, אדער איז א מענטש א א חומרי און און ער דאס. so בעצם, די hardware פון א מענטש, די hardware פון א מענטש כולי עלמא מודה איז א בהמה. right? יעצט קען מען די hardware, קוק עס אן, די matter ווי מ'האט געשמועסט, די matter, די hardware פון א מענטש איז א בהמה. יעצט וועגן דעם איז נישט דא קיין, ס'איז א צייטווייליגע זאך. איז אזוי, איך ווייס ווי דו טראכסט, דו טראכסט וועגן די נשמה, דער רמב"ם טראכט נישט וועגן די נשמה. די נפש, זאגט דער רמב"ם, לויט די רמב"ם, די נשמה איז שוואכער ווי די נפש. לויט די רמב"ם די נשמה מיינט דאס וואס גיבט אזא חיות, אזוי ווי א בער האט א נשמה, right? א בער לעבט אויך. so, די די זאך וואס גיבט אים חיות, די זאך וואס האלט אים לעבעדיג, דאס, אין די רמב"ם'ס lingo הייסט דאס א נשמה. so מען רעדט נישט פון דאס, דאס איז א, again, דאס איז נישט קיין נצחיות'דיגע זאך, ווייל דאס איז דאך א בהמה האט עס אויך ווי לאנג ער לעבט. איז אזוי, די איינציגסטע זאך אין די וועלט וואס איז נצחי, איז די אייבערשטער. זייער גוט. so, ס'איז דא דא א וועלט, וואס די גאנצע וועלט איז תוהו און שקר. ס'איז גארנישט דא, נישט דא קיין איין אמת'דיגע זאך במציאות דא. די איינציגסטע אמת'דיגע זאך במציאות וואס איז דא אין די וועלט איז די אייבערשטער, און די אייבערשטער איז די אמת הנצחי. די אייבערשטער איז איז מדא חותמו אמת, ווייל ווען מ'רעדט פון עקזיסטענץ, היות די אייבערשטער'ס עקזיסטענץ איז די איינציגסטע self supporting עקזיסטענץ, וואס מ'האט מאריך געווען אין די שיעור פרשת שמות, אהיה אשר אהיה, היות די אייבערשטער'ס עקזיסטענץ איז די איינציגסטע self sufficient עקזיסטענץ, איז די אייבערשטער די איינציגסטע זאך וואס באמת exist. די אייבערשטער'ס מציאות איז אמת, די אייבערשטער'ס דרכים זענען אמת, די אייבערשטער איז אמת, און די אייבערשטער איז נצחי. איז אויף ווי ווייט א מענטש איז משיג די אייבערשטער בעולם הזה, אזוי ווייט איז ער געווארן א נצחי. right? ווי ווייט דו tap סט אריין אין נצחיות, so דו ביסט א בהמה. ווי ווייט דו ביסט א בהמה האסט נישט קיין השארת הנפש, מאכט אייז אן השארת הנפש, דו האסט גארנישט אין דיך וואס וואס איז eternal, ווייל יעדע זאך, דו ביסט א קלאמפ פון garbage, דו ביסט גארנישט. יעצט, ווי אזוי באקומט א מענטש השארת הנפש? אויף אזוי ווייט ווי זיין שכל איז משיג די אייבערשטער, ווי ער tap ט, ווי ער download ט, יא, דו דארפסט אריין download ן אין דיך, אין דיין דעת, דארפסטו משיג זיין און connect ן מיט די אמת, און דו דארפסט דיך מתבונן זיין אין שכליות, אין גדלות השם, אין מציאות השם, אין דרכי השם, און whatever ס'איז, און אזוי ווייט ווי דו גייסט דאס משיג זיין, אזוי ווייט ווי דו גייסט attain ען, און actually, ממש איך קוק עס אביסל אן ווי download ן, אזוי ווייט ווי דו גייסט download ן אין דיין דעת, אין דיין נפש, אזוי ווייט ווי דו דיין נפש גייט absorb ן אמת, אזויפיל נצחיות גייט עס האבן. so, איינער וואס. יעצט, so איינער וואס וואס איז קיינמאל נישט מתבונן, יעצט, איינער וואס איז קיינמאל נישט מתבונן אין אין די אמת, און איינער וואס איז קיינמאל נישט משיג די אייבערשטער, און קל וחומר, איינער וואס איז א עובד עבודה זרה לאמיר זאגן, וואס האט corrupt דעות, וואס ער איז זיך מתדבק אין שקר, ער איז זיך מתדבק כל כולו אין אין הבל, אזא מענטש איז נישט, לויט די רמב"ם מען דארף אים נישט פ, ס'איז נישט פשט אז מען נעמט אוועק זיין עולם הבא. ער האט by default, ער האט נישט קיין נצחיות, ער איז א בהמה, ער איז בעצם א בהמה, ס'איז נישט קיין עונש וואס מען טוט אים דא און מען punish ט אים, יעצט בעצם וואס קומט אויס וואס דער רמב"ם גייט זאגן איז אז דאס איז די גרעסטע עונש וואס איינער קען אמאל משיג זיין, זיין א wasn't איז די גרעסטע עונש וואס קען נאר זיין, ס'איז נישט פשט איך גיי דיך punish ן, איך גיי דיך שלאגן, איך גיי דיך שמייסן, יא, רעד פון מיך, אבי דו רעדסט, right? שעלט מיך דאס, אבי דו רעדסט. די idea וואס, דער רמב"ם זאגט אז אז די נפש פון א מענטש וויל וויל עקזיסטן, ס'וויל, און ווען מ'רעדט פון די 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 דער רמב ם רעדט פון די עונג הגדול פון זיצן און נהנה זיין מזיו השכינה און משיג זיין די אייבערשטער, right? ווארט א מינוט. So, לאמיר א מינוט אריינגיין אין די רמב ם'ס world view. אין די רמב ם'ס וועלט, נצחיות'דיג, השארת הנפש, עולם הבא, וואס איז עולם הבא לויט די רמב ם? עולם הבא איז די דעת וואס דו האסט משיג געווען די אייבערשטער בעולם הזה, אזוי ווייט האסטו באקומען נצחיות און יענע נצחי איז נצחי, right? יענע נצחי גייט איז קיים לעולם ועד, ווייל אזוי ווי די אייבערשטער'ס נצחיות איז קיים לעולם איז דיין דעת ווי ווייט ס'האט connected מיט אייבערשטער'ס דעת האט משיג געווען כפי יכולתו די אייבערשטער'ס מציאות אזוי ווייט אזוי נצחי איז עס. יעצט, איינער וואס איז איינער וואס איז א מגדף את השם, אדער איינער וואס איז עובד עבודה זרה, אדער איינער וואס האט זיך corrupt אזוי ווייט אז ער איז ממש נדמה כבהמה, איז אזא מענטש איז דער רמב ם זאגט נישט, איז נכרת ונאבד כבהמה. ער גייט, ער ווערט פארלוירן, זיין מציאות, that's it, זיין מציאות ענדיגט זיך דעמאלטס ווען ער שטארבט. לויט די רמב ם כרת האט גארנישט צו טון מיט שטארבן יונג. לויט די רמב ם כרת מיינט, אין לך חלק לעולם הבא. דארף מען נישט טון איינע פון די עבירות, מ'דארף plain זיך נישט מתכוון זיין במצוות. Again, איך וועל דא זאגן, די עיקר challenge פון דער רמב ם איז פשוט אריינגיין אין זיין וועלט, ווייל אונז קומען, און חזל, חזל האבן נישט געהאט די גאנצע idea, נישט ווען און דאס איז די פראבלעם וואס דער ראבד מיט דער רמ א מיט דער רמבן, קיינער קומט זיך נישט אויס מיט דער רמב ם, יעדער איינער יעדער איינער קומט פון א אנדערע angle, יעדער איינער איז מער וואויל איינער איז ווייניגער וואויל, און דער רמבן למשל וועט אים defend ן אויף געוויסע זאכן און אנדערע זאכן וועט ער זאגן מ'טאר נישט זאגן הויך ס'sound ממש ווי ער איז א כופר ווער דאס איז, again דאס זענען זאכן וואס די ראשונים מוטשענען זיך אין די רמב ם, ס'דא געוויסע ראשונים למשל דער רמבן וואס האבן א נגיעות צו defend ן דער רמב ם, און עס דא געוויסע ראשונים וואס האבן בכלל נישט אזא נגיעות. אבער די עיקר זאך איז צו פארשטיין די רמב ם וואס ער זאגט בכלל. יעצט אין די רמב ם'ס וועלט איז נולד טויזנט קשיות. אבער ערשט לאמיר זעהן וואס וואס ער זאגט. איז ערשט לאמיר זעהן וואס די רמב ם זאגט אין הלכות תשובה פרק ח'. הטובה הצפונה לצדיקים היא חיי עולם הבא והיא החיים שאין מוות עמהן והטובה שאין עמה רע. היא שכתוב בתורה למען ייטב לך והארכת ימים און ס'איז לעולם שכולו טוב ועולם שכולו ארוך. ופירעון הרשעים מי שלא יזכה לחיים האלה אלא יכרתו וימותו. וכל מי שאינו זוכה לחיים האלה הוא המת שאינו חי לעולם אלא נכרת ברשעו ואבד כבהמה. וזו היא כרת הכתובה בתורה שנאמר הכרת תכרת הנפש ההיא מפי השמועה למדו הכרת בעולם הזה תכרת לעולם הבא. ס'איז נישט פשט אז הכרת לעולם הזה איז די עונש. הכרת לעולם הזה מיינט ווען הכרת לעולם הזה, ווען דער מענטש, ווען דער רשע גייט שטארבן בעולם הזה, איז אין יענע מאמענט וועט ער זיין תכרת לעולם הבא. עס וועט ער שטארבן דעמאלטס וועט ער נישט exist ן נישט בעולם הזה נישט בעולם הבא. כלומר, שעושה הנפש שפירשה מן הגוף בעולם הזה, זיי, he is going out of his way צו זאגן אז ער גייט נישט שטארבן יונג, דו זעסט? ער זאגט אזוי, הכרת איז נישט part פון די עונש. ס'איז אז ווען איינער גייט שטארבן און ער האט נישט קיין חלק לעולם הבא, איז וואס געשעט? איז automatically האט ער נישט קיין חלק נישט בעולם הזה נישט בעולם הבא און ער איז פארלוירן געווארן. און נאכדעם זאגט ער ווייטער הנקמה שאין נקמה גדולה ממנה, און נאכדעם רעדט דער רמב ם וועגן די גרויסע שכר פון עולם הבא, און צדיקים יושבים עטרותיהם ישנים נהנים מזיו השכינה און די געוואלדיגע עונג, און נאכדעם זאגט דער רמב ם איי העסטו זאגן וואסערע עונג איז דאס, איך וויל אלע זאכן וואס אלע תענוגי עולם הזה, זאגט דער רמב ם דאס ווילסטו ווייל ביסט א קליינער מענטש, און ווייל האסט קיין דעת, און by the way אין parentheses האסט מסתם אויך נישט קיין חלק לעולם הבא ווייל ס'איז אזעלכע נארישע opinions, אבער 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 איינער וואס איז באמת א בן דעת און איינער וואס איז משיג גדלות השם פארשטייט אז די גרעסטע עונג וואס קען נאר זיין איז צו זיין דבוק אין די אייבערשטער און צו זיין connected מיט די אייבערשטער און זיצן נהנה זיין מיט זיין שכינה דאס איז די עונג וואס די צדיקים זוכן נאר דאס און די נביאים רעדן נאר פון דעם און דאס איז די תכלית השלימות און דאס איז וואס יעדער איינער וויל דאס. און וואס איז די עונש? הנקמה שאין נקמה גדולה ממנה, שתכרת הנפש ולא תזכה לאותן החיים, שנאמר כרת תכרת עוון הבא, וזהו אבדון, און דאס איז ווען מען רעדט ווען די נביאים זאגן באר שחת, אבדון, הליקה, כל לשון כליה והשחתה, כל נפש הכליה שאין אחריה תקום ואפשר שאינו חוזר לעולם. יעצט, by the way, סתם אין א second, וואס איז מיתה בידי שמים? מיתה בידי שמים איז plain איינער גייט שטארבן יונג. So מיתה בידי שמים איז איינער וואס שטארבט יונג, און כרת איז איינער וואס לאו דווקא שטארבט יונג. כרת איז איינער וואס קען לעבן געזונטע לאנגע יארן, נאר אין לו חלק לעולם הבא. די פראבלעם איז אז אין די משנה איז דא א גאנצע ליסטע מענטשן וואס האבן חלק לעולם הבא, און עס איז נישט דא קיין ערגעץ די גזירה שוה אז אלע כריתות אין להם חלק לעולם הבא. דאס איז איינס פון אסאך שאלות. נאך א שאלה, לויט די רמב ם, בעצם איז דא א גרויסע פראבלעם, ווייל לויט די רמב ם איז איז נישט דא עכט קיין חילוק צווישן א גרויסע רשע און א קליינע רשע. דאס איז בעצם אביסל א, מצד משפט קומט אויס א געוויסע עוולה דא. פארוואס? ווייל אויב איינער. איז מחיוב כרת, און ער גייט נישט האבן קיין חלק לעולם הבא, און דאס מיינט כרת, איז קומט אויס אז דא איינער וואס איז געווען א בועל נידה, פיין, איז א בועל נידה איז א שלעכטע זאך, אבער ער איז נישט היטלער, right? יעצט, סוף כל סוף זיי גייען ביידע באקומען די זעלבע עונש, ווייל ער גייט באקומען כרת און ער גייט באקומען כרת, איז וואס די חילוק? דער מענטש איז געווען געדאווענט דריי מאל א טאג מיט מנין, געהיטן שבת און געגעסן כשרות, האט ער געהאט א גרויסע יצר הרע, און נכשל געווארן, געגעסן חלב, דם, איך ווייס נישט וואס ער האט געגעסן. ניין. אויב דו וועסט לערנען אז איז אזוי, די קשיא גייט נישט זיין גייט נישט זיין לויט יעדעם איינעם, ווייל פשט אזוי, לויט לאמיר זאגן רשי, מען האט נישט געטשעפעט זיין עולם הבא, איז ער גייט אין גיהנום און ער גייט אין גן עדן, so אפילו דער בעל כרת לויט רשי קען האבן א געוואלדיגע חלק אין גן עדן, ער באקומט זיין עונש, כיוון שלקה הרי הוא כאחיך, כל מיתות בית דין מתוודין ומתכפרים, און בקיצור, ער האט באקומען א חלק לעולם הבא, קיינער touch ט נישט זיין חלק לעולם הבא. און נאך מער, דער רמב ם סיסטעם איז נישט פשטות, און איך וויל נישט דא צופיל אריין, גיהנום איז איז אביסל tricky ווי ס' fit אריין אין די רמב ם סיסטעם, ווייל דער ס'איז א גרויסע. ס'איז נישט דא קיין דרגות אין העדר, דאס איז די פראבלעם. וואס מיינט העדר? העדר מיינט ceasing to exist. עס איז דא לעכטיגקייט און עס איז דא darkness. דאס הייסט darkness איז נישט קיין מציאות, right? Darkness איז די lack פון לעכטיגקייט. עס איז א absence פון לעכטיגקייט. יעצט, נישטא קיין דרגות אין absence. עס איז דא א דרגה אין וויפיל light ס'איז דא. So עס קען זיין א צימער וואס איז relatively dark, אבער ס'איז דא אביסל לעכטיגקייט. So אונז גיימיר נישט מגדיר זיין די צימער עכט scientifically ווי טונקל ס'איז. מ'גייט ווייל ס'איז טונקל. מ'גייט עס מגדיר זיין ווי לעכטיג ס'איז. פארקערט. So ס'איז נישט אינגאנצן טונקל ווייל ס'איז דא אזוי אביסל לעכטיגקייט. פארשטייסט וואס איך זאג? העדר, ווען איך זאג עפעס איז, ווען איך זאג ס'איז dark, מיין ברודער זאגט אייביג אז, מיין יונגערע ברודער, dark coffee, זאגט ער, how dark do you want your coffee? So זאגט ער, א black coffee, how black do you want your coffee? געזאגט, מיין ברודער וואס זאגט ער, גדלי' ער זאגט אייביג, imagine, imagine the midnight sky, color it with a black marker, that's how black, בקיצור, so, העדר, העדר איז, איז, העדר איז העדר, right? נישט דא מער, so, אין לו חלק לעולם הבא, אין לו חלק לעולם הבא מיינט אז ער האט נישט קיין השארת הנפש. יעצט, וואס גייסטו טון צו אים? ער exist נישט. דו קענסט אים נישט שלאגן, ווייל דו. וואס גייסטו אים טון? ער איז נישט דא. דאס מיינט די definition פון כרת איז אז עס איז נעבעך כבהמה. האסט געהערט די ווערטער נעבעך? די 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 א בהמה, די steak וואס דו האסט געגעסן היינט פאר supper, ס'האט עפעס השארת הנפש? אזויפיל השארת הנפש האט איינער וואס האט כרת. וואס הייסט smaller? דעמאלטס איז עס נישט נעבעך כבהמה, איז עס נישט כרת. So די problems פרעגן שוין די רמבן, איז so ס'איז דא די אברבנאל, בכלל ווען מ'טוט אדורך א סוגיא וואס ס'איז דא כמה שיטות ראשונים, מהלך איז אייביג אברבנאל. אברבנאל אין פרשת שלח, דארט שטייט יכרת תכרת עוונו בה, דארט איז די פרשה פון די מגדף, און דארט שטייט יכרת תכרת עוונו בה. לאמיר זען די גמרא אינעווייניג א מינוט, איז איך האב עס דא געברענגט אין number five, מ'גייט עס לערנען די דף נעקסטע וואך, דתניא, כי דבר השם בזה, זה הפורק עול ומגלה פנים בתורה ואת מצוות האפר זה המפר ברית בבשר, יכרת תכרת, יכרת לפני יום כיפור תכרת לאחר יום כיפור, יכול אפילו עשה תשובה תלמוד לומר עוונו בה. לא אמרתי אלא בזמן שעוונו בא, אז אפילו אויב מ'טוט תשובה איז דעמאלטס קען עס האבן א כפרה. ורבנן, הכרת בעולם הזה תכרת לעולם הבא, עוון הבא שמסר תשובה ומת מיתה ממרקת. So אפילו איינער וואס האט כרת אבער האט תשובה געטון און מת בתשובה איז האט ער א האט ער א כפרה. אבער כפרה איינער וואס איז געשטארבן אן תשובה איז הכרת תכרת הכרת בעולם הזה תכרת לעולם הבא. און אויף וועם שטייט דאס? אויף די מגדף און די פארשידענע אנדערע. יעצט לויט די רמב ם גייט זיין א פראבלעם, אונז גיימיר נישט פארשטיין די חילוק צווישן די כרת און יענע כרת, און און די רמב ם דארף אסאך בירור, און צריך עיון גדול, אבער למעשה ס'איז דא א אויסגעטרויטענע מהלך, וואס איך זאג רבי ישעיהו לעווי האט מברר געווען די רמב ם, ממש צוזאמגעשטעלט די רמב ם ווי א puzzle, און so דאס איז א שיטה וואס מען דארף אדורכלערנען, אבער אין א nutshell, איין מינוט, ס'איז דא דא אברבנאל, פאר מען גייט לערנען די רמבן אינעווייניג, איז אברבנאל ווען ער ברענגט די, ווען ער ברענגט די, ווען מען רעדט דארט פון כרת, איז אברבנאל גייט אדורך די גאנצע סוגיא, זאגט ער, ווי איז עס, אין פרשת שלח, נאך א מינוט. זאגט ער אזוי, איז ער גייט אדורך יעדע שיטה, און ער פרעגט זיך זיינע קשיות אויף יעדע שיטה. למשל, יא? למשל, אה, איז יעצט וועסטו פארשטיין די די אבן עזרא וואס איך האב דא מציין געווען. אבן עזרא אין פרשת שלח, הנפש ההיא, איז אז מען רעדט דארט פון די נפש, זאגט ער אז אז ס'גייט זיין כרת, זאגט זאגט אבן עזרא, הנפש ההיא איננה המשכלת. מען רעדט נישט דא פון די פון די די דעת, אזוי ווי דער רמב ם זאגט אז דער נפש גייט האבן כרת. ווען מען רעדט פון כרת, אינה נפש המשכלת כדברי תועה רוח, דו ווילסט מאכן משוגע. רק היא חיבור הנפש עם הגוף. דאס מיינט עס. חיבור הנפש, ווען איך זאג אז א נפש גייט האבן כרת, מיינט עס נישט אז כאילו די דעת, די נשמה גייט האבן כרת, די עולם אין לך חלק לעולם הבא אזוי ווי דער רמב ם זאגט, כדברי תועה רוח. ניין, ס'מיינט אז די חיבור הנפש עם הגוף, דאס הייסט א נפש. די א נפש מיינט די connection פון א פון א פון א נשמה מיט א גוף, און דאס גייט באקומען כרת. אין אנדערע ווערטער, ס'מיינט אז ער גייט שטארבן. דאס איז אבן עזרא, וואס דער אבן עזרא איז נישט חולק אויף די רמב ם, ווייל ער איז עלטער פון די רמב ם, אבער אבער דאס איז וואס ער ער קומט לאפיקי, יא ער קומט לאפיקי די position איז דאס. יעצט די אברבנאל גייט אדורך איין שיטה נאכן צווייטן און ער פרעגט כל מיני קשיות אויף אויף יעדע אויף יעדע שיטה. און עס איז געוואלדיגע קשיות. און אויף די רמב ם פרעגט ער די זאכן וואס מען האט דא געפרעגט אז אויך עס איז נישטא קיין חילוק צווישן צווישן גרעסערע רשעים און אנדערע רשעים, נישטא קיין חילוק צווישן די עובדי עבודה זרה און די אנדערע. און דא, פיין. איז דא, איז דא די רמבן. איז לאמיר זעהן די רמבן. פיין. איז לאמיר זעהן די רמבן. זאגט די רמבן דא אינעווענדיג אין אונזער פרשה, פרק י ח, פסוק כ ט. ונכרתו נפשות העושות מקרב עמם, מקרב עמם, מזרעו נכרת, וימיו נכרתים לשון רשי. ווי בכריתות בתורה שלושה ענינים. והנה, כריתות בתורה שלושה ענינים. so דער רמבן גייט מדייק זיין אין די פסוקים אז אמאל שטייט אז די איש באקומט כרת, און אמאל שטייט אז די נפש באקומט כרת. וואס איז די חילוק? so בעצם מ'קען זאגן אויסענווענדיג ווי די רמבן זאגט. די רמבן זאגט אזוי. די רמבן נעמט pieces פון יעדעם איינעם דא, so אונז האבן געזען, לאמיר פשוט מאכן א קליינע פיצי סיכום, אונז האבן געזען רשי, תוס' און די רמבם. so רשי און תוס' ביידע, רשי, תוס' און די אבן עזרא, אלע האלטן אז כרת איז א עונש בעולם הזה. זיי רעדן בכלל נישט פון עולם הבא, ס'איז א עונש בעולם הזה. וואס די עונש בעולם הזה איז? רשי זאגט אז סיי די מענטש שטארבט סיי זיינע קינדער שטארבן, תוס' זאגט אז נאר ער שטארבט און די קינדער שטארבן נישט, און די שאלה איז ווען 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 ער שטארבט, צו שטארבט ביי די פופציג אדער ביי די זעכציג, פיין, לויט תוס' שטארבט ער ביי די פופציג. דער רמב ם זאגט אז אויף כרת איז נישטא קיין עונש בעולם הזה, כרת איז נאר א עונש לעולם הבא. איז דער רמבן זאגט אז יעדער איינער איז wrong, יעדער איז גערעכט. וואס ער זאגט איז אזוי, ס'ווענדט זיך, און דאס איז א קשיא וואס האט מיך געבאדערט בעצם לויט יעדע שיטה, אז דו דארפסט האבן א סיסטעם פאר, דו קענסט נישט מאכן אלע כריתות צו זיין די זעלבע זאך. so ווי דער רמבן זאגט איז אזוי, ווען ס'איז דא א צדיק וואס איז מחיוב כרת, וואס מיינט א צדיק? אפילו א צדיק, יא, וואס מיינט א צדיק? א צדיק מיינט איינער וואס איז ריבוי זכיות. so איינער וואס איז ריבוי זכיות, און ער האט עובר געווען אין עבירה שיש בה כרת, so לאמיר זאגן דא דא א צדיק'ל, און ער האט געגעסן חלב במזיד, אוודאי במזיד, בשוגג איז ער נישט חייב כרת. במזיד, נישטא קיין התראה, דארף נישט קיין התראה, פאר כרת דארף מען נישט קיין התראה. ער האט, ער, ער איז, ער האט במזיד געגעסן חלב, אדער במזיד געטון אן אנדערע עבירה וואס יש בה כרת, איז דעמאלטס אזוי. אויף אים שטייט אז כרת די לשון איש. וואס מיינט איש? איש מיינט אז די מענטש, די מענטש גייט באקומען כרת, די מענטש, די גופניות, די גשמיות, ער גייט שטארבן יונג. אזוי, די קינדער שטארבן, זאגט דער רמבן, איז אדער ער ווייסט נישט אינגאנצן ווי תוס', ער זאגט אדער דווקא די מענטשן וואס וואס די תורה זאגט, אזוי ווי תוס', אדער אז אלע אלע עריות הוקשו זו לזו, ס'איז נאר עריות, נישט נישט דם און חלב און אלע אנדערע. ס'איז א זאך וואס שטייט ביי די עריות, און מ'זעט ביי עריות אז הוקשו אלע עריות לאחותו, לאמיר זאגן בקיצור אז אלע עריות זענען נקשו זה לזה, איז וועגן דעם וועט די רמבן זאגן אז די קינדער שטארבן איז א unique זאך נאר ביי עריות, על כל פנים, אבער, forget, לאמיר נעמען די קינדער שטארבן אין א זייט. לאמיר רעדן פון וואס וואס איז כרת, איז זאגט דער רמבן אזוי, איינער וואס איז ריבוי זכיות גייט שטארבן יונג, און אויף אים שטייט, וואס דער לשון הפסוק וואס שטייט ביי אים, ונכרת האיש ההוא, אז דער איש, נאר דער איש, פשט פשט איז דער מענטש דא אויף בעולם הזה, ער גייט זיין נכרת. פיין. יעצט וואס איז איינער וואס איז ריבוי עוונות, און אויכעט כרת, ס'איז נישט סתם ריבוי עוונות, נאר איינער וואס איז ריבוי עוונות און אויכעט כרת, איז ער באקומט צוויי זאכן, ער. גייט סיי באק איז ער ער אזוי ער קען זיין ער גייט לעבן לאנג נישט אזוי ער קען זיין ער גייט לעבן לאנג נאר בעולם הבא העט ער באקומען ער האט באקומען כרת בעולם הבא. יעצט ס' sound נישט פון די רמבן אז ער באקומט ממש כרת אזוי ווי די רמבם, די רמבן איז נישט מכיר אין די כרת. נאר מען רעדט פון גרויסע יסורים און גיהנום און נישט קענען נהנה זיין מזיו השכינה whatever ס'וועט זיין. און וואס איז ביי מגדף? הכרת תכרת ער באקומט ביידע. הכרת בעולם הזה תכרת לעולם הבא. א מגדף פון עובד עבודה זרה וואס זיי זענען ממש די גרעסטע רשעים אין די וועלט, וואס ער האט געטון אזא מין עבירה, דאס איז ער באקומט ביידע. איז אזוי, איינער וואס איז ריבוי זכיות באקומט כרת בעולם הזה, איינער וואס איז ריבוי עוונות איז דעמאלטס באקומט כרת לעולם הבא, און איינער וואס איז א מגדף פון עובד עבודה זרה היא כרת תכרת בעולם הזה ובעולם הבא. דאס איז בעצם די חלוקה וואס די רמבן מאכט. לאמיר גיין נאך די גאנצע דרשה, ותדע ותשכיל. יא ס'איז halfway into this piece. ותדע ותשכיל כי הכריתות הנזכרות בנפש, בטחון גדול בקיום הנפשות אחרי מיתה במתן השכר בעולם הנשמות. פון כרת עסטו זעהן אז אז ס'איז דא שכר לעולם הבא. פארוואס? ווייל ער זאגט כי באמר יתברך ונכרתה הנפש ההיא מקרב עמה און ונכרתה הנפש ההיא מלפני. וואס הייסט מלפני? ער זאגט אז ונכרתה מקרב עמה אז די נפש, נישט די איש, די נפש, די נשמה, די נשמה בעולם הבא וועט באקומען כרת מקרב עמה. וואס מיינט מקרב עמה בעולם הבא? וואס מיינט מלפני? ס'מיינט אז אלע נשמות זענען לפני, ס'מיינט אז אלע נשמות זענען זענען פאר די אייבערשטער, זיי זענען אלע זיצן און נהנה מזיו השכינה, דאס איז די עמה, און דאס איז מלפני, און די אייבערשטער זאגט אז דיין נשמה וועט נישט דארט זיין, ונכרתה הנפש מלפני, מ'רעדט פון די נפש, יא די רמבן איז דאך מדייק ווען ער רעדט פון נפש און ער רעדט פון איש. איש מיינט א צדיק וואס איז חייב כרת גייט שטארבן יונג, ער איז ונכרתה האיש, אבער ווען שטייט א נפש, ונכרתה הנפשות אויס איז מקרב עמם, ס'מיינט אז כלל ישראל כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, און וואס מיינט כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, אז זיי זענען נהנה מזיו השכינה זיי זיצן פאר די אייבערשטער, און דער נפש נישט, ווייל ער גייט ערגעץ בראטן אים גייט מען אוועק שטופן כף הקלע איך ווייס וואס ער גייט ער גייט זיין דארט וואס ער גייט מיטמאכן אז ער גייט נישט קענען א טייל נעמען אין דעם, דאס מיינט אז פון כרת גופא זעהסטו אז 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 פון די קאנצעפט פון עולם הבא. און דער רמבן האט נישט אויפגעמאכט דאס, דאס איז בעצם א אפענע גמרא. די גמרא אין חלק זאגט, בדבר זה זייפתי ספרי הכותים. פון דא, דאס איז איינע פון די ראיות וואס די גמרא ברענגט אז פון עולם הבא מן התורה. אז אז ס'שטייט, יא, איך האב עס דא געווען, די גמרא זאגט אז בדבר זה זייפתי ספרי הכותים, שאין אומרים אין תחיית המתים מן התורה. אמרתי להם, פיין, אין אתם אומרים, פיין, שטייט הכרת תכרת הנפש ההיא עוונה בה, הכרת ל. פיין. איז א אפענע גמרא. זאגט זאגט דער רמבן ווייטער, יורה כי הנפש החוטאת היא תכרת בעוונה ושאר הנפשות שלא חטאו תהיינה קיימות לפניו בזיו העליון. ולכן הוא מפרש הנפש ההיא עוונה בה. וואס הייסט וואס הייסט הנפש ההיא עוונה בה? הנפש ההיא, דו ווייסט פארוואס ער קען נישט נהנה זיין מזיו השכינה ווייל עוונה בה. וואס איז כרת? זאגט דער רמבן. כרת איז יעצט דא, אונז האמיר פריער געזען ווי אזוי דער רמב ם איז מסביר זיין idea פון השארת הנפש, יעצט וועסטו זען ווי דער רמבן זאגט, און דאס איז בעצם די idea וואס אונז זעמיר אלע אויפגעוואקסן, די נשמה אשר נתת בי טהורה היא, אז ס'איז דא יעדער מענטש בעצם האט א חלק אלוקית, so ווען מען רעדט פון בעצם, מען דארף נישט earn ען א חלק לעולם הבא, יעדע איד מיט דעם אז ער האט אין זיך א נשמה, און די נשמה איז א שטיק געטליכקייט, איז די נשמה בעצם איז מחובר מיט די אייבערשטער, ס'איז א חלק אלוה ממעל. און בעצם, ווי דער רמבן זאגט, ס'איז נישט קיין נס אז איינער זאל האבן א חלק לעולם הבא, ס'איז א נס אז איינער זאל נישט האבן א חלק לעולם הבא, ווי קענסטו נישט האבן א חלק, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, by default א נשמה שנתת בי טהורה היא, און די נשמה איז א שטיק געטליכקייט, איז אוודאי האט זי א חלק לעולם הבא. ווייל ווען ס'גייט ארויף, ווי גייט עס? די נשמה, די גוף גייט, העפר תשוב, דאס גייט פייגערן. וואס איז מיט די גוף? וואס איז מיט די נשמה? איז דאס איז די ענדע פון קהלת דארט, יא? אז די גוף גייט אראפ דארט וואו ס'איז געקומען פון, און די נשמה והרוח תשוב אליהם דארט וואו ס'איז געקומען פון. דאס איז די default, דאס איז די, דאס איז די די scientific תוצאה וואס מוז אויסקומען. חוץ איז א נס, כרת איז א נס זאגט די רמבן. די רמבן זאגט פארוואס דארף די, פארוואס בעצם דא קומט די רמבן פארענטפערן א ריזיגע שאלה, פארוואס ווערט עולם הבא קיינמאל נישט דערמאנט אין תנך אין די תורה? זאגט די רמבן דו ווייסט פארוואס? ווייל עולם הבא איז די default, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. נו, וואס דארף די תורה רעדן פון? אז איינער וואס האט מצליח געווען אזוי ווייט צו mess ן אפ, אז ער האט זיך אפגעשניטן פון די אייבערשטער, כרת, ער האט זיך אפגעהאקט פון פון חיות, פון אזוי ווי א ענף וואס האקט זיך אפ פון א בוים, איז איינער וואס האט געדינט עבודה זרה אדער א מגדף וואס האט זיך ממש אפגעהאקט פון די אייבערשטער, אזא מענטש ווערט נאבד, אזא מענטש האט מצליח געווען אפצוהאקן זיין נשמה אינגאנצן, אבער בעצם יעדער איינער אנדערש, פארקערט פון כרת אליין פארשטייסטו די השארת הנפש אין עולם הבא וואס וואס יעדער איינער אנדערש האט. ולכן הוא מפרש הנפש ההיא עוונה בה כי הוא העוון אשר בה הוא יכריתנה. Gorgeous! די וואס מאכט כרת? די עצם עבירה איז די כרת. די עבירה, די מענטש וואס, די עבירה איז וואס לאזט אים נישט זיצן ביים אייבערשטן. Okay. סתם, איך וויל מחדד זיין, דו פארשטייסט די חילוק צווישן די רמב ם און די רמבן. די שאלה איז וואס די default איז. יא, וואס איז די ברירת מחדל? לויט די רמב ם האסטו נישט קיין השארת הנפש. השארת הנפש דארף מען earn ען. און ווי אזוי earn ט מען השארת הנפש? דורך משיג זיין די אייבערשטער. דורך דעת, דורך ידיעת השם, שמע ישראל השם אלקינו השם אחד, און דאס משיג זיין און פארשטיין און יעדן טאג נתעלה ווערן אין דעם ענין. לויט די רמבן איז פונקט פארקערט. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא פשוט ווייל דיין נשמה איז געטליך. יעצט, אויב דו ביסט מצליח עס צו פארלירן, וויפיל מענטשן האבן שוין פארלוירן? אלו שאין להם חלק לעולם הבא, ארבעה הדיוטות שלושה מלכים, ס'איז נישט קיין גרויסע רשימה, און יעצט, again, ס'איז דא געוויסע כריתות, אסאך כריתות לויט רמבן למשל, גייט מען אין גיהנום, און און די כריתות החלק איז א ענין פון וויפיל יסורי הנפש א נשמה גייט דארפן נאכמאכן, מיטמאכן נאך זי שטארבט, ביי איינער וואס האט כרת הנפש. לויט די רמב ם איז נישט דא א חילוק צווישן א איד און א גוי? ניין, אוודאי איז דא א חילוק. דו רעדסט פון פון עולם הבא? ס'איז א גרויסע שאלה, דאס איז א גוטע שאלה. ס'איז א גוטע שאלה. צו גוים האבן, ס'איז א מחלוקת אין גמרא צו גוים האבן חלק לעולם הבא. און ס'איז נישט מעלה מוריד די רמב ם און די רמבן אין די נקודה בעצם. וואס? ס'האט נישט מיט לויט לויט ס'איז א מחלוקת אין גמרא. און יהיה מה שיהיה, ס'איז א שאלה וואס וואס די לאמיר לאזן גוים פאר אנדערש מאל. אויב א איד האט נישט קיין נשמה, איז וואס איז אויף די וועלט א חילוק צווישן א איד מיט א גוי? ניין, דאס דארפסטו, איך ווייס נישט אויך, איך וויל נישט זאגן ווערטער, א איד האט א נשמה, א איד איז נבחר, איך וויל נישט זאגן ווערטער, איך וויל נישט, מען דארף געבן א עקסטערע שמועס אויף דעם, אבער וואס הייסט וואס א איד, דו ביסט זרע אברהם יצחק ויעקב, די אייבערשטער האט דיך בוחר געווען און finish, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה ה' נותן התורה, דו ביסט עפעס א איד ווייל דו האסט א נשמה, ביסט א איד ווייל די אייבערשטער האט דיך בוחר געווען. ס'איז נישט אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו ורוממתנו בכל לשונות. וואס איז די פראבלעם? ווער קען עס נישט זאגן? פיין, לאמיר גיין אביסל ווייטער. ולכן הוא מפרש הנפש ההיא עוונה בה כי העוון אשר בה יכרתנה וטעם הענין, וואס איז די ווארט פון כרת, כי נשמת האדם נר השם אשר נבחר באפינו מפי עליון מנשמת שדי. ס'איז א געטליכע מציאות כמו שנאמר ויפח באפיו נשמת חיים. והנה הוא בענינו ולא תמות, דאס איז נצחיות'דיג. ואינה מורכבת, ס'איז נישט קיין מורכב, ס'איז נישט קיין גשמי זאך שתפרד הרכבתה ותהיה לנו סיבת הוויה והפסד כמורכבים. אבל קיומה ראוי, ס'איז בעצם זיין עקזיסטענץ איז א גיוון, והוא עומד לעד כקיום הזכרים והנבדלים אזוי ווי די מלאכים. ולכן לא יצטרך הכתוב לומר כי בזכות המצוה יהיה קיומה. כ'דארף דיך עפעס זאגן אז אויב דו וועסט טון מצוות וועסטו באקומען א חלק לעולם הבא? פשוט. אבל יאמר כי בעונש העבירות תתגאל ותטמא ותכרת מן הקיום הראוי. פארקערט, אז אויב איינער באזינדיגט זיך, איז דעמאלטס קען ער גורם זיין אפצושניידן זיין נשמה פון זיין מקור און דעמאלטס וועט נישט האבן קיין חיות, און אזוי קען א מענטש באקומען כרת. ויהיה לשון שתפסו מן התורה כרת, כענף הנכרת מן האילן שממנו יחיה שורשו. והנה ממה שאמרו רבותינו מקרב עמה ועם השלום, כי הכרת של נפש החטאת יורה על קיום שאר הנפשות שלא חטאו, ואין עם שם בשלום. פיין. יעצט די רמבן איז אויך א סוגיא, עס איז נישט פשוט בכלל די רמבן. אברבנאל פרעגט אפאר פיינע פעסטע קשיות אויף די רמבן, אבער אונז זאל מיר עס דא לאזן. יעצט די idea איז, וואס איז זייער אינטערעסאנט, אז מען זעט אז דא צוויי מצוות עשה, בעצם איז אביסל בעסער פארשטיין, ס'דא צוויי מצוות עשה וואס איז דא אויף דעם א כרת, קרבן פסח און ברית מילה. יעצט וואס איז די משמעות דערפון? יעצט, ס'איז זייער אינטערעסאנט, ברית מילה איז דא א כרת, אבער ברית אליין איז א אקט פון כרת. יא, א ברית איז מען כורת, right? ס'איז א כריתת ברית, ברוך אתה ה' כורת הברית, השם כרת הברית לאברהם, וכרת עמו הברית, יא, די ברית, so, ס'איז דא א כריתת ברית וואס די אייבערשטער האט געמאכט מיט אברהם אבינו, און די אייבערשטער זאגט אז יעדע איד וואס איז נישט כורת הברית מיט מיך, איז נכרת. וואס איז די ווארט? און די אמת איז, ס'איז דא די זעלבע idea אויף משה רבינו האט געמאכט א ברית אויף די גאנצע תורה. משה רבינו האט כורת געווען א ברית מיט כלל ישראל אויף די תורה. יעצט ווען איינער איז עובר אן עבירה וואס איז נוגע די גאנצע תורה, אזוי ווי חילול שבת און עבודה זרה און א מגדף את השם, די זאכן וואס זענען כרת זענען בדרך כלל fundamental ענינים, בפרט אזוי ווי דארט מגדף און עבודה זרה וואס זענען ממש יסודי הדת. אבער די, איך מיין די idea פון פון כרת איז אז א מענטש האט א ברית מיט די אייבערשטער, און א איד וואס מאכט א, יעדע איד בעצם, וואס די אייבערשטער זאגט איז אזוי, אויב דו ביסט כורת א ברית מיט מיך, איז דעמאלטס ביסטו מיט מיך. און דעמאלטס האט ער א חלק לעולם הבא, און דעמאלטס האט ער נצחיות די, און דעמאלטס האט ער נצחיות, און דעמאלטס האט, דעמאלטס איז ער א איד. איינער וואס איז מפר בריתו של אברהם אבינו און ער דינט עבודה זרה, איז איז ער ביי איינער וואס מאכט נישט קיין ברית מיט אברהם אבינו, איז בעצם האט בוחר געווען נישט צו זיין אין די אייבערשטענס ברית, ער האט זיך כורת געווען. ער, יא, דאס איז די idea פון כרת, און די אמת איז, דאס איז נוגע אויך ווען איינער דינט עבודה זרה, אז כלל ישראל גלייבט אין די אייבערשטער און מען היט שבת און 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 מיט דעם איז מען דבוק אין די אייבערשטער און מען דבוק אין כלל ישראל, און ווען איינער איז מחלל דאס במזיד האט ער זיך אפגעהאקט, יעצט אויב איינער טראגט שעטנז האט ער זיך נישט אפגעהאקט. פיין, האט ער געטון אזוי, ווייל איינער וואס דינט עבודה זרה האט זיך אפגעהאקט פון אייבערשטער, ער האט כופר געווען אין די בוים וואס געבט אים חיות, איינער וואס איז מחלל שבת און מגדף את השם, די ענינים וואס זענען נוגע כרת זענען זענען זאכן ווייל יעצט נישט איבעראל פארשטייט מען עס אזוי פשוט ווי חילול שבת און עבודה זרה און און ברית מילה און פסח למשל אויך, די idea פסח און דאס איז א זאך וואס מען זעט אין תנך יעדע מאל, מען זעט עס ביי יהושע ביי יאשיהו ביי חזקיהו און ביי משה רבינו, די קרבן פסח symbolize ט די ברית וואס די אייבערשטער האט מיט כלל ישראל אלס א people. ס'איז דא בעצם א personal ברית וואס יעדע איד טראגט אויף זיך, וואס דאס איז א ברית מילה, וואס דאס איז א ברית וואס די אייבערשטער האט געמאכט מיט אברהם אבינו אלס א individual, און נאכדעם איז דא די קרבן פסח וואס דאס איז א national ברית וואס כלל ישראל האט געמאכט מיט די אייבערשטער. ס'איז צוויי ברית'ס. וועגן דעם זעט מען אז חזקיהו און יאשיהו האבן געמאכט דווקא א קרבן פסח ווען זיי האבן געוואלט מחדש זיין זייער ברית מיט די אייבערשטער. און יהושע אויך. ווייל דאס איז די idea, די idea איז אז דאס איז די national ברית וואס די אייבערשטער האט געמאכט מיט כלל ישראל, דאס איז די דם פסח דם מילה וואס די מדרשים זענען זייער מאריך אין פרשת בא. ווייל דאס איז, יעצט וועגן דעם די צוויי זאכן אויב איינער מאכט נישט אפילו עס איז א עשה, אבער איינער וואס מאכט עס נישט האט ערקלערט אויף זיך אז ער האט אז ער אז ער גייט דיך זיין כרת איז נישט פשט אז ער גייט ארויס, ער גייט ער טשעקט קיינמאל נישט אריין. איינער וואס מאכט נישט קיין ברית מילה איז זיין כרת איז by default ווייל ער האט קיינמאל נישט אריינגעטשעקט. דו ביסט נישט קיין part דערפון, האסט דיך אפגעשניטן. יעצט איינער וואס האט יא אריינגעטשעקט, האט יא א ברית מילה, ער האט יא געברענגט א קרבן פסח, איז ווען ער טוט אן extreme מעשה, זוי ווי עבודה זרה און מגדף, האט ער זיך, און א מחלל שבת, האט ער זיך להדיא אפגעהאקט פון זיין ברית וואס ער האט. ווייל נישט, ווען איינער עסט, ווען איינער עסט טרייפות האט ער זיך נישט אפגעהאקט, האט א גרויסע יצר הרע, ער האט זיך נישט אפגעהאקט פון די אייבערשטער. כרת איז א אקט פון זיך אפהאקן פון די אייבערשטער. דאס איז כרת, ס'איז נישט קיין עונש, ס'איז א default. ס'איז מיר נישט, דו ביסט נישט אריין, אויב דו ביסט נישט אריין, דאס איז די כרת. אמאל קען א מענטש זיך אפהאקן מיט דעם וואס איינער למשל א חתונה, א חתונה איז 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 א איז א ברית צווישן א מאן מיט א פרוי. so איז דא אזוי, איינער וואס האט חתונה געהאט, צו מאכן א א א כרת דארף ער געבן א גט. אבער אויב אויב דו קומסט נישט אן צום חתונה, איז האסטו האסטו כורת געווען נאך ווייס איך נישט דאס איז די כרת פון איינער וואס נעמט נישט קיין דאס איז כרת ווייל ער איז געבוירן א איד און ער איז נישט אין עס איז א אנדערע מין אין ער איז עטוואס אין אבער פיין על כל פנים דאס איז דאס א איך האב נישט attempted בכלל צו דעקן די גאנצע סוגיא איך האב געוואלט געבן אביסל א background, מ'זאל האבן אביסל א ברייטקייט פארשטיין די משמעות פון א מענטש'ס actions, די משמעות אז אז בעצם ווי די רמבן זאגט, און די אמת איז תמכתי יסודותיו אויף די רמבן, ווייל די רמבן זאגט אז די סוגיא פון כרת זאגט אונז ווי שטארק אונז זעמיר דבוק אין די אייבערשטער, און מ'דארף זען ווי ערענסט די גאנצע ענין איז צו פארשטיין אז באמת אז אונז זעמיר אונז זעמיר אונז זעמיר צוגעבינדן צום אייבערשטן און based אויף אונזערע מעשים, א מענטש האט די potential בעצם זיך אפצוהאקן פון דעם. און פארקערט, כרת איז ווי ס'שטייט השארת הנפש. און מ'זאל נאך מתבונן זיין אז איינער וואס איז נישט עובר געווען עבירה שיש בה כרת, אז איז נאך אלץ דבוק, איז אויב די גמרא האט געזאגט, ווי מ'האט געזען פריער, אז אפילו איינער וואס האט באקומען כרת, אפילו א מגדף, אפילו עובד עבודה זרה, וואס האט תשובה געטון, איז איז דעמאלטס איז דווקא עוון הבא, און אויב נישט, אויב האט ער תשובה געטון, איז ער איז קען ער זיך צוריק מתחבר זיין, איז קל וחומר איינער וואס האט נישט עובר געווען קיין כרת, איז connected לחיי החיים, און finished, און מען דארף תשובה טון, אוודאי דארף מען תשובה טון, אבער מען דארף נישט קומען אזוי ווייט, מען דארף מכיר זיין אז מען איז connected, אסאך מאל דארף מען סך הכל מכיר זיין אז מען איז connected, די פראבלעם איז אז מען מיינט מען איז אפגעשניטן, און מען דארף פארשטיין אז מען איז connected, און אויב מען איז connected קען מען תשובה טון. יעצט איך וויל זאגן א ווארט, די וואכדיגע פרשה שטייט, ס'שטייט והתקדשתם איז אזוי, ס'שטייט די וואך, ס'שטייט אין פרשת שמיני, איז by the way סתם פאר further reference. איך האב געזאגט פריער, די אברבנאל אין פרשת שלח, ס'איז מורא'דיג, איינער וואס, איך האב אים געגעבן אזויפיל יא, כ'בין אביסל צומישט, אבער א head start האב איך דיר געגעבן. so עס קוקן אברבנאל פרשת שלח, פיר פינף זעקס pages, ס'וועט זיך ליינען א מחיה. עס זעהן אלע שיטות, ער שטעלט אוועק און ער פארט אריין אין יעדע שיטה דארט, פארוואס יעדער איז wrong, און נאכדעם שטעלט אוועק זיין אייגענע מהלך און וואס דאס מיינט. דארט שטייט די פרשה פון די מגדף. איז על כל פנים עיין שם ותמצא נחת. יעצט ס'שטייט, אין די וואכעדיגע פרשה שטייט אזוי, והתקדשתם והייתם קדושים כי אני ה' אלהיכם. פרשת קדושים איז א שטיק קדושה, יא, דאס איז די פסוק גראדע, וואס ליבשט דעם שטייט אין אנדערע פלעצער אויכעט, איז והתקדשתם והייתם קדושים. איז די בעל התניא זאגט אז והתקדשתם והייתם קדושים מיינט אז אז בעצם א מענטש, א מענטש וואס די פרשה הייבט זיך אן, קדושים תהיו, יכול כמוני, תלמוד לומר, יא קדושתי למעלה, אזוי שטייט אין מדרש, יא יכול כמוני, א מענטש וואלט געמיינט ער קען זיין אזוי הייליג ווי די אייבערשטער, תלמוד לומר, כי קדוש אני קדושתי למעלה מקדושתכם, אין אלע ספרים, מורא'דיג תמיה, וואס איז בכלל די שאלה און די הוה אמינא אז א מענטש קען זיין אזוי קדוש ווי די אייבערשטער? אבער, so מיין טאטע זאגט א ווארט אז יכול כמוני, אז די אייבערשטער, מען האט געזען אז די אייבערשטער איז שוכן איתם בתוך טומאתם, די אייבערשטער איז, די אייבערשטער איז קען זיין הייליג אין די שמוציגסטע פלעצער אין די וועלט, די אייבערשטער איז איבעראל הייליג, אבער איז יכול כמוני, א מענטש וועט מיינען אז ער קען אויך, תלמוד לומר כי קדוש אני, קדושתי למעלה מקדושתכם, אויב דו ווילסט זיין הייליג, then watch out. אזוי זאגט מיין טאטע ערגעץ אין א דרשה, אבער כפנים בעל התניא זאגט והתקדשתם והייתם קדושים, אז די וועג ווי אזוי א מענטש, א מענטש בעצם זיין קדוש איז איז א זאך וואס איז אזוי אזוי ווייט פון אונז, יא, זיין באמת א קדוש, די אייבערשטער זאל זאגן אזוי ווי די אזוי ווי די פרוי דארט, די שונמית האט געזאגט אויף אלישע, איש אלהים קדושים, אז אז איש אלהים קדוש הוא, אז עובר בעינינו תמיד, ווי וואס האבן אונז מיט קדושה? איז והתקדשתם והייתם קדושים מיינט אז וואס דו דארפסט טון איז אזוי, דו דארפסט נישט זיין קדוש, והתקדשתם, דו דארפסט ארבעטן, דו דארפסט טון וואס דו קענסט טון צו זיין קדוש, that's it, טו דו טו וואס דו קענסט טון, טו איין טאג איין זאך, און אויב דו טוסט פעולות, קליינע פעולות, אבער דו טוסט, דו טוסט יעדן טאג א פעולה צו זיין א קדוש, זאגט דיר דער אייבערשטער והייתם קדושים, וועסטו ווערן א קדוש, דאס איז די איינציגסטע וועג עס צו טון. ווי הייסט אברהם מאיר'ס טאטע? ווי הייסט ער? רבי חיים חיים יוסף? חיים יוסף בערנארד גיבט ארויס די ילקוט הגרשוני, איז האט ער מיר געוויזן, ער איז געווען דא אפאר וואכן צוריק, האט ער מיר געוויזן אויף די פסוק והתקדשתם והייתם קדושים, איז ער ברענגט, איז די ילקוט הגרשוני ברענגט א ווארט פון פון רבי הילקעלע מאיר, ער ברענגט א ווארט אז והתקדשתם, ס'איז דא א פסוק אין משלי אז יש מתרושש והון רב, מתעשר, יא איז דא מתעשר ואין כל מתרושש והון רב, עפעס אזא מין פסוק, אז איז דא איינער וואס מאכט זיך כאילו ער איז ארעם און עכט איז ער רייך, איז דא איינער וואס מאכט זיך כאילו ער איז רייך און עכט איז ער ארעם. איז די מתרושש מיינט איינער וואס איז נישט ארעם, ער מאכט זיך ארעם. יא? מתעשר, וואס מיינט א מתעשר? מתעשר איז נישט איינער וואס איינער וואס איז רייך, א מתעשר איז איינער וואס איז ארעם און ער מאכט זיך רייך. זאגט ער והתקדשתם, זאגט רבי הילקעלע מאיר, והתקדשתם, דו ביסט בעצם א ליידיגייער און א גרויסע bum, און דו האסט גוטע רצונות, און דו ווייסט דו וועסט מארגן גיין אין די גאס וועסטו אראפקוקן, און דו וועסט טראכטן צו זיך, משוגענער, וועם נאר איך? וועם פאפ איך? איך גיי ארומגיין מיט א flip phone? יעדער איינער ווייסט איך האב א tablet, איך האב א דעי, וואס איך גיי ארומגיין מיט א flip phone? און איך בין איך בין נישט דארט, יא, איך פאפ, וועם פאפ איך? איך פאפ יעדעם איינעם. והתקדשתם, מאך דיך! דאס איז דאך מתרושש, ער זאגט, עס דיך מאכן, מאך דיך ווי א קדוש והייתם קדושים. ווייל וואס קען וואס מען וואס קען מען תובע זיין פאר א מענטש? די אייבערשטער זאגט דיך, דו ווילסט זיין א קדוש, איך וועל זאגן די מהלך. די מהלך איז, מאך דיך, רב דעסלער, מיין טאטע פלעגט אייביג נאכזאגן פון רב דעסלער, אז א מענטש גייט אין די גאס, און און ער איז מתנהג כאילו אויף א גרעסערע מדריגה ווי ער איז, איז ער פאפט זיך. אבער ער פאפט אויך די יצר הרע. ווייל סוף כל סוף ער גייט נישט אין די פלאץ ווייל ס'פאסט נישט. איז ביסט גערעכט, דו ביסט נישט דארט, אבער אבער ער פאפט זיך, אבער ווען ער פאפט זיך אבער, פאפט ער די יצר הרע אויך, ווייל סוף כל סוף גייט ער נישט דארט. און די זעלבע זאך דו גייסט, א מענטש conduct זיך אין א וועג און ער שאקלט זיך עקסטרע שטארק ביים דאווענען, און ער גייט און ער פאפט, ער מאכט זיך ווי א קדוש, והתקדשתם והייתם קדושים, סוף כל סוף אזוי ווערט מען א קדוש, עסט דיך מאכן ווי א קדוש עסטו ווערן א קדוש, איז אונז אלע, איך מיין הכוונה איך און א couple פון אונזערע friends דא, אונז זעמיר נישט קיין קדושים. אונז וויל מיר זיין, אונז שטרעבן צו זיין, און אונז טוהן מיר אסאך מאל זאכן וואס אונז פילן איז ער דאס, אבער פארקערט, that's the way to do it, the way to do it איז, מאך דיך ווי א קדוש, און והתקדשתם וועלן מיר אלע זוכה זיין, והייתם קדושים מיט אן אמת.